الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Бухаречо, имам Муслимо дийца хьадис да, عن البراء بن عازب, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна. قال, цо аьннад: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано тхога амар даьд, بعيادة المريض, могаш воацаш вола саг волча зерате дахар. واتباع الجنازة, дакъа дӀадолалуча метте, тезет, дакъа ламаз де, дакъа кхоачашъе дӀадаха а, وتشميت العاطس, Ӏаршаг даьнна волаш вола саг, цунга, дий хьона, Дала къахетам болба хьох аьнна алар а, وإبرار القسم, дув биа волча саго из дув цунга чакхбаккхийтар а, дикача хӀаман биа болаш бола. ونصر المظلوم, шийна зулам даь волаш волча сага гӀо дар а, وإجابة الداعي, кхайкача метте дӀавахар а, وإفشاء السلام, наха юкъе салам даржадар. ХӀанз ер хьахьоадаь долаш дола хӀамаш Элчано, عليه الصلاة والسلام, амар даь, шортта, боккха шийгахь маьл хулаш долча хӀамаех хӀама да. Эггара хьалха хьоахадаьр цо بعيادة المريض, могаш воацаш саг волча вахар. Дукха а унахой ба-кх вай, дукха могаш боацаш нах ба. ХӀара пӀаьраска дийнахьа, укхунна дуӀа де яхаш, дуккхача наха, дий хьона, моаршал дехаш, дуӀа де яхаш, дехараш хул. Дукха унахой ба. Из унахо, гаргара саг из вале а, лоалахо вале а, юртара саг вале а, моллагӀа кхывар вале а, моллагӀа бусалба сагах бусалба саг из хилча, из волча ваха-ваха цун зерате вахар, цунга фу хьал да хаттар. Деза да, суннат да, маьл ба. Цига зерате ше вахачул тӀехьагӀа цхьавола унахо хул, саг юхе вагӀаш, саг юхе хила везаш, тӀаккха кӀезига халчухь волаш. Цу моча метте цун зерате бахаш болаш болча наха цунга фу хьал да, мала хьал да хаттар, цунна моаршал дехаш дуӀа дар а. Аьнна, из ха яккхарал совгӀа дӀахо цига ца ваьгӀача, цига ца лаьттача бакъахьа ва. ХӀана аьлча дукха хӀама хул, унахочунга хьажа везаш, цӀенве везаш, хӀама хьокха езаш, дукха хӀама хул цигача. ТӀаккха хийра болаш бола нах юкъе болча хана де йиш йоацаш хӀамаш хул. Цудухьа фу хьал да, мала хьал да алар а, цунна моаршал дехаш, дий хьона, дуӀа дар а, дӀахо дукха ца гуш дӀавахар а. واتباع الجنازة, дакъа ламаз деча метте, дакъа дӀадолалуча метте саг вахар. Цигача, хьанехк даьчарех вий из, манехк даьчарех вий из яхаш къаьста ца веш, моллагӀа волаш вола бусалба саг ше веннав аьнна хьахезачул тӀехьагӀа, вар гаргара веце а, гаргара вале а, цига Даьла ший духьа со сай бусалба вешийна, йишийна дакъа кхоачашъе, цун хьашт кхоачашде гӀоргва со аьнна, саг дӀавахача, ламаз ийца-ийца, ламаз кара долаш. Нагахьа, дакъа лувчача метте юкъе дакъа лаца аьттув болаш вале, дакъа лувчача метте дакъа лоацаргда цо. Нагахьа санна из кхоачарчарех вале, хӀана аьлча кхоачар вар дезагӀа да, нийса да, дакъа кхоачашъеча хана юкъе хилар. Нагахьа санна мерчи долча метте, дакъа лаца аьттув бале, цига дакъа лоацаргда цо. Дакъа ламаз хӀаьта вета дад ма дий цо. ХӀана аьлча, дакъа ламаз дар боккха маьл болаш да, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, тезет дӀа а вахаца веннача сага тӀера дакъа ламаз дича, Ухьуд лам миссел боккха маьл хургба цунна, аьнна, аьннад. ТӀаккха ламаз кара долаш ваха веза тезет дӀаволалуш вола саг. ТӀаккха ламаза дӀаоттаргда вай, аьнна, цхьа белгалваьлча, хьалхе лелаш вола саго хьааьлча, дӀаотта веза саг дакъа ламаза. Нагахь шийна тӀадувхаш долаш дола, шийна тӀаювхаш йола маьче наджасах цӀеналг из тешаме вале, цхьа маьча Ӏояхка бокъо йолаш из вале, шийна тӀаювхаш йола маьчаш тӀехьа дӀаэтта дакъа ламаз хьаде йиш йолаш ва. Нагахь санна кӀал тесса хӀама хуле, ший маьче, дий хьона, шек волаш вале, наджас хӀама дале, маьча тӀа Ӏояха дӀаоттаргва. Бакъда иштта, дий хьона, дакъа ламаза дӀа ца отташ эггара вац из. Юстара ваьнна латтар хоза дац. Берригаш нах, бусалба нах дакъа ламаза дӀаэттачул тӀехьагӀа хийла тезет хьона нийслуча нах хул юстара ваьнна латташ, дакъа ламаза хьа ца отташ. Из нийса дац, е ламаз деш бац уж, е ламаз кара долаш бац уж. Цу шиннех цаӀ мара хилац из. ТӀаккха дакъа ламаз даь даьнначул тӀехьагӀа дакъа дӀадолалуча метте кашамашка хьалвахар а деза да, цига дакъа лацар а деза да, нагахь дакъа Ӏочудала аьнна Ӏочувала аьттув болаш вале, Ӏочуваргва. Нагахь аьттув болаш веце, цу лакхе, дий хьона, лаьтта ӀотӀатоссача хана, цигача, дий хьона, дуӀаш деча хана, дуӀа дергда цо, лаьтта ӀотӀакхоссаргда цо, ший могаш дола, шийна ховш дола хӀама дергда цо, веннача сага маьл хургба. وتشميت العاطس, Ӏашик даьнна волаш вола саг, цунга Дала къахетам болба алар. Вайнаха юкъе Ӏомадаь леладеш да вахал яхаш хӀама. Цхьаволчо хайра вахал оал, цхьаволчо вахал оал. Элчан суннат дар фуд? Ӏашик даьнна волаш вола саго «АлхьамдулиллахӀ» алар да. Из цо оалаш дӀахеза волаш вола саго цунга «Дала къахетам болба хьох» алар да. Шийга из хьааьлча, укхо «Дала къахетам болба хьох» а аьнна алар да. Из да суннат дар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано хьахьийхар. ТӀаккха نصر المظلوم, шийна зулам даь волаш вола сага гӀо дар. МоллагӀа бала тӀакхаьча, гӀайгӀа тӀакхаьча, моллагӀча кхычо бехк боацаш зулам даь волаш вола сага, цу сага гӀо дар, оагӀув хьаллацар, ахчанца аьттув болаш вале, ахчанца новкъостал даь, ахча доацаш кхыйола материалца аьттув болаш вале, цунца даь, нагахь из вӀаштӀехьадалаш деце, ше везача метте, Даьла болх беш боахкача метте дӀа а ваха, болх бе безача болх бе, нагахь санна болх бе аьттув болаш веце, цхьацца хӀамах кхеташ хул саг, цхьацца хӀама леладеш хул саг. Шийна ховш долаш дола хӀама ер иштта дича нийса хургда, ер иштта дича дикагӀа хургда, ер, дий хьона, нийса да аьнна хьалхадоаккхаргда. Из а пайда ба, из а гӀо да. وإجابة الداعي, хьоалчагӀ деча метте дӀакхайка саг цхьавар, сагӀа деча метте дӀакхайка цхьавар, иштта мовлат дийша моттиг яр, сагӀа кхета вола аьле оал. Цу моча метте дӀавахар деза да, дӀавахар маьл ба, цхьайола моттиг дӀавахар ваджиб долаш да, цхьайола моттиг дӀавахар суннат долаш да, цхьайола моттиг дӀавахар, дий хьона, мегаш доацаш да. Из дӀавехаш вола моттиг, нагахь санна хьоалчагӀ деш моттиг яле, цига хьарам хӀама леладергдеце, зулам леладергдеце, цига дӀавахар ваджиб да. ТӀаккха моллагӀа сагӀа деча метте, е кхыдола мовлат дийшача метте, е Ӏакъикъат даь, масала, бер даь, Ӏакъикъат деча метте, цигача дӀавахар деза да, маьл ба, хӀана аьлча хьо веза а везаш, хьо веча бакъахьа хеташ, хьоца йолаш йолча гаргалон тӀехьа, хьо ший воша хилара, йиша хилара дӀавийха ва хьо. Цудухьа валла аьттув бале, дӀаваха веза, дӀавахачул тӀехьагӀа цигача, дий хьона, хоза Ӏакъикъат деш моттиг нагахь санна из яле, хоза, дий хьона, керда ваь волаш вола дезалхочунна хоза ловца а баьккха, хоза бусалба наха хоза дуӀа даь, хьо наӀуватта долаш дола тус-сискал диа а даь, сагӀа хилча а денна хьавар. Нагахь санна хьо дӀавийхача метте зулам долаш моттиг нийслой, хьарам хӀама леладеш моттиг нийслой, цигача хьай аьттув бале, амар-нахьи дергда Ӏа, ер хӀама харцахьа да, ер хӀама де йиш яц, ер дар нийса дац аьнна. Из аьнна, хьавоагӀаргва хьо. цу зуламий, цу хьарама хӀамай юкъе ца а вагӀаш, ца а леладеш из. Из сийлахь да, из нийсагӀа да, из, дий хьона, тӀехьа наха, дий хьона, пайданегӀа да из, нах масал эцаргда цу хӀаман. Из хьарам хӀама цу юкъе долаш, зулам цу юкъе долаш, цу юкъе Ӏохайна вагӀаш хинначул тӀехьагӀа, цу юкъе дакъа лаьцарех, цу юкъе, цу наӀалта юкъе чуводачарех ва. وإفشاء السلام, аьнна аьлар цо, салам доаржадар аьнна. Салам доаржадар чӀоагӀа маьл болаш, чӀоагӀа деза долаш да, хӀана аьлча кхыча хьадисагахьа, шо вӀаший, дий хьона, дукха дезаш дола хӀама хьеха аз шоана аьлча, вӀаший салам доаржадар да шоана аьнна аьннад. ТӀаккха «السلام عليكم» аьнна алар, Даьлера могаш-маьрша хилар хилда хьона, хилда шоана яхар да. ТӀаккха вайнаха юкъе цхьацца маӀа наха мара шоайла салам дала йиш йоацаш санна оттадаь, е цхьана ханара болча наха шоайла мара дала йиш йоацаш санна оттадаь, иштта цхьа харцахьа кхетам ба цун. Бакъда зӀамигачо воккхачунга дала йиш я из, воккхачо зӀамигачунга дала йиш я из, кхалчо маӀачунга дала йиш я из. Юххера, дий хьона, цигача къоастам мала бар ба да, къона йолаш йола, хоза йолаш йола йоӀ, масала, фитнат хьоадергдолча метте, цунга дӀадала йиш яц, цо хьадала йиш яц. Бакъда кхалнаьха тоаба вӀашагӀкхийтта латтача метте, маӀа саг ӀодехьавоагӀаш хилча, цу кхалнаьха тоабага салам дала йиш я цо. Даьга а дала йиш я из, наьнага а дала йиш я из, йишийга а дала йиш я из, тӀаккха боккхагӀчарга а дала йиш я из. Бакъда хозагӀа хургда, «السلام عليكم» аьнна саго аьлча, цунна тӀехьа «Сай дика хилда, Ӏай дика хилда, де дика хилда» аьнна оале, фу хьал да, мала хьал да оале, хоза да. Из нийса да из алар, хоза тов из алар. Ший цӀагӀа дӀачувоалаш вола саго, Элчано хьийха хӀама да, عليه الصلاة والسلام, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна Даьла цӀи а яьккха, «السلام عليكم» аьнна цӀагӀа дӀачувоале, йоах, хьона, хьа цӀен наха беркат хургда, йоах. ТӀаккха цу цӀагӀа саг вале а, веце а. Саг вале, дий хьона, цу кӀалхарчо «وعليكم السلام», салам юхадерзаргда ма дий хьога. Цу цӀагӀа саг ца хуле а, иштта дӀаала яхаш да из. Иштта имам Бухари, имам Муслимо дийца долаш дола хьадисагахьа Абу ХӀурайратагара да, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمس. Бусалба наха, бусалба сага, дий хьона, пхиъ хьакъ доал аьннад. Пхиъ хьакъ доал цун. Вайгара дӀадехаргдолаш, вайх хьокхалуш пхиъ хьакъ да. Хьалхардар да, дий хьона, رد السلام, салам юхадерзадар. «السلام عليكم» аьнна саго хьааьлча, из хьаалар суннат да. Из салам юхадерзадар важиб да. وعيادة المريض, могаш воацаш вола саг волча зерате вахар. Цунга фу хьал да хьажа вахар. Из суннат да, деза да, хьакъ да. واتباع الجنازة, дакъа дӀадолалуча метте цига вахар, дакъа ламаз де а, дакъа дӀагӀо а. وإجابة الدعوة, кхайкача метте дӀавахар а, وتشميت العاطس, аршаг даьнна волча вола сагага, дий хьона, цунна Дала къахетам болба аьнна алар а. Имам Муслима дийца хьадис да, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратагара да ер. قال, цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة, лакхе волча Дала къематдийнахьа аргда йоах: يا ابن آدم, хӀай саг, хӀай Адама воӀ, مرضت فلم تعدني, со цамогаш хиннавар, сога хьажа, сона зерате вензар хьо, аргда йоах. قال, саго аргда йоах: يا رب، كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ ХӀай Веза хинна вола Даьла, мишта воагӀар со хьона зерате? Хьо дерригача Ӏаламан доал деш, хьожаш Даьла ма вий. قال, Дала аргда: أما علمت, хьона хаций, أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ Ай, хьона хаций, са хьанехк даьр могаш воацаш, цамогаш хиннавар? Из волча, дий хьона, зерате ваха вац хьо. أما علمت, хьона хаций, أنك لو عدته لوجدتني عنده؟ Хьона хаций, из могаш воацаш вола саг волча хьо ваха валаре, хьо цунна зерате ваха валаре, хьо цунга фу хьал да хьажа валаре, цунна гарга со коравоагӀаргвар хьона, цунна гарга со нийслургвар хьона, аьнна. Са къахетам хургбар хьона, со раьза хургвар хьона, аз маьл лургбар хьона, яхар да-кх из. Имам Бухаречо дийца хьадисагахьа, عن أبي موسى, Абу Муса дийцад, رضي الله عنه, قال, цо аьннад: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: عودوا المريض, цамогаш вола саг волча гӀо, унахошта хьажа, царна зерат де, وأطعموا الجائع, меца волаш волча сага, хьогволаш волча сага хӀама дуаде, хӀама моладе, وكفوا العاني, из шоаш лаьца болаш бола лай, уж дӀа ма къаболийта, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха лазар лийца болаш бола унахошта, царна зерате ваха, царна дуӀа де, царга фу хьал да хьажар а Элчано хьийхад, меца волаш вола саг, хӀаманга хьашт волаш вола сага хӀама дуадар, из Элчано хьийхача хӀамах хӀама да. Цудухьа оалаш да, лоалахо визавий, хӀама диавий ца ховш, из мецвий ца ховш, Ӏовужаш вола лоалахо, из лоалахо хоттаме хургва. Хоттаме хургва, из лоалахо яха бехке саг ва. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, сов чӀоагӀа Джабраила хьаухаш, дий хьона, из лоалахо вувцаш, цу лоалахочо сайгара ираз ийцаргдий хьона аьнна хеташ, иштта чӀоагӀа вийцар сога из, йоах. ТӀаккха хӀанз латташ йола заман, الحمد لله, тахан хий юрташка хьалъа хӀама йоацаш вагӀаш саг вац. Иштта наггахьа нийслургва, бакъда тахан Даьла къахетамца вай бусалба наьха дегамаш, дукханера дегамаш, къахетаме дегамаш да. Цу мискача наьха, цу къеча наьха хьожаш а, царна даа хӀама луш а, царна тӀадувха мала луш а, фондаш я вай, вешта юрта, дий хьона, ший имамо белгалбаьнна нах а хул, иштта цу нахага хьожаш а, хийла имама маьждиге дӀаэтте, хьехам беча наькъа оал, вай юрта, дий хьона, тӀадувха доацаш, мала доацаш, даа доацаш саг вале, боккъал хоам белаш оал, вай де могар дергда вай, новкъостал дергда вай, гӀо дергда вай, царга хьажа деза вай, царна хьажара декхар да вай, царга ца хьажа дергдац вай, вай вежарий ба уж, йижарий ба уж, аьле, хийла маьждиге аьле, из нах хьабелгалбоах, хьабелгалбаьха, царна гӀо а ду, новкъостал ду. Бусалба наьха леладе деза гӀулакх да из, бусалба нахага товш дола гӀулакх да из. Имам Муслима дийцад, عن ثوبان رضي الله عنه، عن النبي, пайхамарах дийцад цо, صلى الله عليه وسلم، قال, цо аьннад: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم. МоллагӀа вола бусалба саг, ший бусалба воша волча ваха-ваха зерате, цунга фу хьал да, мала хьал да хьажача, لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. Из خرفة الجنة яхача, цу меттера дӀаваргвац, аьнна, аьлар йоах. قيل, хаьттар йоах хоаттачо: يا رسول الله، ما خرفة الجنة؟ Фу яхар да из خرفة الجنة яхар? قال: جناها. Ялсмален сомаш да уж. Из цига мел волча хана, из цига мел хьувзача хана а, ялсмален сомашкахь хургва-кх из. Цу ялсмале гӀоргболаш бола наькъа тӀа хургва-кх из, яхар да из. Нагахьа санна цун наькъа тӀа, дий хьона, цун кхалхар хуле, Дала ялсмале чу вахийта бахьан да из. Ший вешийга фу хьал да хьажа ваха, цун зерате ваха, дегӀа ший да нийят даь воагӀаш, цун хӀама хуле, из бахьан да-кх из саг ялсмале вахийта, цунна гешт де. روى البخاري, имам Бухарийс дийцад, عن أنس, Анасагара, رضي الله عنه، قال, цо аьннад: كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم فمرض. Цхьан хана пайхамара замангахь цу пайхамарга хьежаш, цун гӀулакх деш цхьа жугти, цхьа кӀаьнк вар йоах. فمرض, из цамогаш хиннавар. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده, Даьла Элча шийна хайначул тӀехьагӀа цунна зерате вахар, цунга фу хьал да хьажа. فقعد عند رأسه فقال له: أسلم. Из цун корта болча юхе Ӏохайна, аьлар цо цунга: бусалба дин хьатӀаэца деза Ӏа, аьнна. Бусалба дин хьаэца дезар Ӏа. فنظر إلى أبيه وهو عنده. Ший юхе латташ вола ший даьна дӀабӀарахьежар из кӀаьнк. فقال, цун дас аьлар: أطع أبا القاسم. Абул-Къасима мутӀахьа хила, Даьла Элчанах оалаш хиннад, Даьла салам хилда цунна, Абул-Къасим аьнна. МутӀахьа хила цу яхар де, аьлар цо, فأسلم, цо иман диллар. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول, пайхамар из волчура хьаараваьлар йоах, хьаараваьнначул тӀехьагӀа аьлар цо: الحمد لله الذي أنقذه من النار. АллахӀа хоастам ба-кх, иштта АллахӀ ва-кх из, из саг, дий хьона, жожагӀатенах кӀалхарваьккха волаш вола. Иштта пайхамар, Даьла салам хилда цунна, адамех къахеташ, адам нийсдалар дезаш, адам тоадалар дезаш, цу жожагӀатенах из кӀалхарбалар дезаш, Иштта хиннав вай Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа вай из оамал лелае тоам ба. Вай оалаш долаш дола хӀама футтаренна ала йиш яц, Ӏоттареш ала йиш яц, бехк боаккхаш ала йиш яц, наха юкъе ирча ваккха, дегаза ваккха ала йиш яц. ХӀана латташ йола заман, дукхагӀчар леладер да из. ДукхагӀчар леладер да из. ДукхагӀчар аьлча, дукхача наха леладер а да-кх вай. МоллагӀа вола сага гӀалат даьнначул тӀехьагӀа, моллагӀа вола саго дийна цхьа цу догӀар нийсденнача наха цунгара, из хӀама наха юкъе арадаккха, из наха юкъе дувца, из наха юкъе доаржадеча хӀама ба наха. Наха цо гӀийбат мел деча хана, наха цо, наха юкъе из дийна цун во къамаьл мел деча хана, из юкъе даьккха вола сага, из доаржадеш вола сага къа хуларга ха деза. Пайхамара оамал хиннаяц из, из хӀама леладе. Пайхамар наха къахеташ хиннав. Нагахьа санна хьо из тоавалар, из нийсвалар дагадоахаш хьо вале, хила ма везий хьо бусалба вале, из тоавалар дагадоахаш, нийсвалар дагадоахаш хила веза хьо. Цун шийга юстара ваьккха ала йиш я из. Цун шийга юстара ваьккха хьехам бе йиш я цун. Нагахьа санна цо харца хӀама леладой. Наха юкъе ирча ваккха мегаргвац, наха юкъе дегаза ваккха мегаргвац. Элчан оамал хиннаяц из. Иштта имам Бухари, имам Муслима дийца хьадисагахьа Ӏайшатах дийцад, رضي الله عنها، أن النبي, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان يعود بعض أهله يمسح بيده اليمنى. Иштта дийна ший ахӀланах, ший цӀен нахах дийна цхьацца бола нах болча зерате водар из, цул тӀехьагӀа дийна ший аьтта кулга дийна хьокхар цо ӀотӀахьокхаш оалар цо: اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Адам кхелла волаш вола Даьла, е хало, е бала дӀабаккхалахь, дарба делахь, дарба деш вар хьо ва-кх, везан Даьла. Хьадар мара кхы дарба дац-кх. Иштта дарба делахь укх сага, цхьаккха дий хьона, е могаш воацаш вола саг дий хьона, цу лазар тӀехьа вусаргвоацаш, ер толаргволаш дарба делахь хьона, аьнна, из лазар юхадоагӀаргдоацаш, из лазар дусаргдоацаш, аьнна, иштта дуӀа дора цо, йоах. Е дуӀа суннат долаш, деза долаш, маьла болаш да е дуӀа дар. МоллагӀа вола унахо волча шийна нийсдале, е дуӀа де деза оаш. Е дуӀа моллагӀа вола дийша саг оаш дӀааьлча, цо Ӏояздаь каьхата тӀа хьаадда шуга. ЦӀена дий хьона, ала дезача тайпара, алап хьадоаккха-доаккхаш, хоза цӀена дий хьона, хьаӀомаде. Е дуӀа леладе. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما, аьнна. ДӀаьха дуӀа дац из. Из дуӀа оаш дийшаш хуле, шоашта а дийшаш хуле, е кхоадогӀа могаш воацаш вола сага дийшаш хуле, иншааллахӀ, цунах дий хьона хоза дарба хургда. Иштта имам Бухари чу дийца хьадис да: أن النبي, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، دخل على الأعرابي يعوده. Иштта Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, акъ Ӏарби волча дӀачуваха хиннав, цунга зерат де аьнна. وكان إذا دخل على من يعوده, иштта моллагӀа вола саг, иштта могаш воацаш ва аьнна хезача, ший зерате вахача, оалар цо, йоах: لا بأس، طهور إن شاء الله, аьнна, оалар, йоах. ХӀама даргдац, Дала мукъалахь дий хьона, цӀенвалар да укхунгахь, хьа къинош цӀендеш хургда из, аьнна, оалар, йоах. Имам Муслима дийцад, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта Пайхамар волча Джабраил дийлла хиннад. فقال, аьннад цо: يا محمد، اشتكيت. ХӀай Мухьаммад, аьлар цо, йоах, цхьацца могаш воацаш, хӀама лазаш вий хьо, аьнна. قال: نعم, ва со, аьлар. قال جبرائيل عليه السلام: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس عين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك, аьнна, из дуӀа дийшар цунна, йоах. Е дуӀа оаш дийшача наха дӀааьлча, цар Ӏояздаь, шоана хьахьехаргда, хьаӀомадайтаргда. Ер Ӏомадаь, моллагӀа вола саг цӀагӀа хул ма хулий, цунна гуш хинна, цхьа хӀама лазаяле, бӀарг хиле, цхьа хӀама баьле, кхыдола хӀама хиле, е шортта дий хьона хьа а лаьца, дагахьа ца хой, листок дар Ӏойийшача, Дала мукъалахь укхунах бахьан оттадаь Дала дарба дергда. Лакхе волча Дала пайхамарга вай, пайхамаро вайга даь долаш дола е амараш, е васкеташ лораде, иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Лазар лийца болаш бола вай унахошта АллахӀа деза моаршал лолда. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.